Kazu ne'ebé oras ne'e domina iha Timor-Leste mak kazu violénsia doméstika, tuir kazu abuzu seksuál no insestu. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário Fátima Correia, ba jornalista bainhira remata partisipa diskusaun programa Spotlight iha salaun Hotel Novo Turismo, Tersa ne'e. Ne'e mai husi natureza públiku, i sé de'it maka hatene, nia tenke hato'o denúnsia ba iha VPU ka iha Ministériu Públiku. Lei ne'e refere implementa ona, no vigora ona iha 2010. Lei ne'e mai ho lei 77. Entaun, ita hatene katak lei ne'e vigora ona tinan 10. Ita husi lei kontra violénsia doméstika, ita mós iha planu asaun nasionál. Nia dehan oras ne'e sosiedade sivíl barak mak halo sosializasaun iha komunidade, no balun komprende ona katak baku feen ne'e krime públiku. Nia dehan tan lei vigora ona tinan 10, no iha lei violénsia doméstika, iha mós planu asaun nasionál, ho área temátika haat mak prevensaun, servisu sosiais, asesu ba justisa no ikus halo avaliasaun no monitorizasaun. Iha fatin hanesan, reprezentante United Nations iha Timor-Leste, Roy Trivedi dehan, oras ne'e kazu violénsia doméstika kontinua buras, tanba ne'e tenke hamutuk elimina violénsia kontra feto no labarik feto iha sosiedade. Atu fokaliza iha problema, tenke eliminar violénsia kontra feto, kontra labarik feto, ho mós ema ho defisiénsia, ho mós os outros grupos, por exemplo, LGBTIQ, et cetera. Tinan ne'e inisiativa Spotlight sei konklui nia programa ba primeiru faze implementasaun. No iha ona diskusaun atu hetan aprovasaun ba implementasaun programa segundu faze, ne'ebé sei hahú iha fulan Jullu to'o Dezembru tinan 2023. Emerenciana Pinto, STL News.